Ass-agi tleḥqem ar wayen tebɣam, ar wayen tettmennim. Yewweḍ-d wass anda wen-d-iniɣ fi laman. Tanemmirt-nwen akk, tanemmirt akk i yigad i d-ibedden. Tanemmirt akk i yigad i d-ibedden yid-i. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt akk i yal aqbayli i d-ibedden yid-i. Ass-agi k-iniɣ dayen, j'abandonne, ad ḥebseɣ. Ad d-yaweḍ wass, ahat, ad wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-iniɣ ayen yeḍran yid-i. Bon, i terra tmara ad d-sbeggneɣ akk ayen i yellan, mais bon. Ad wen-iniɣ dakken ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt akk i yellan yid-i deg wasmi lliɣ di tmurt. Bdiɣ-tt s ltiyatr, ḥemmleɣ aṭas ltiyatr. Ufiɣ-d iman-iw, découvert l'application TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Yal yiwen anda yessen, ad wen-iniɣ akk tanemmirt-nwen. Ssarameɣ yal akk ayen xedmeɣ d ayen i wen-iɛeǧben aṭas, aṭas. Ssarameɣ dakken nexdem-d ayen yelhan. Ma yella deg wacu i neɣleḍ, ad wen-iniɣ akk surfet-aɣ. Ad nḍeyyeɛ deg-wen ssmaḥ. Nexdem-d ayen nettxemmim. J'ai partagé akk ttxemmim-inu yid-wen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ aṭas i yigad akk i d-ibedden yid-wen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Tanemmirt-nwen. Sennig wul-iw ara ken-ǧǧeɣ. Tewweḍ taggara. Malheureusement, chaque chose a une fin dans la vie. Et nekk ass-agi d taggara-inu. Je suis triste, ẓriɣ amek ara wen-d-iniɣ, neɣ amek, mais bon, acu ara wen-d-iniɣ, wwḍen ar lebɣi n wulawen-nsen, ad sen-iniɣ, ma d-yaweḍ wass ad wen-d-ḥkuɣ kullec. Ma kunwi d-yeqqaren, ttɛeddaḍ s teqbaylit, tḥeccmeḍ-aɣ, tḥeccmeḍ imawlan-ik, ad wen-iniɣ dakken mačči ay isefra ḥebseɣ, mačči ɣef teqbaylit ay ḥebseɣ, dɣa ma ad ḥebseɣ kullec. J'abandonne, et yal yiwen deg-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt imi d-tbeddem yid-i. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Amek? Nekki ara iḥebsen, mais vous êtes malade. Mais drewcem, drewcem. Mumu, tenwam s les menaces-nwen, neɣ s les critiques-nwen ay tḥebsem. Aql-aɣ dagi, wen-beddeɣ dagi. Igad i ɣ-iḥemmlen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ma d igad-nni, kan, ttruɣ ara mliḥ. Yeɛni, tenwam ay tettrum kummenti? Ah? Ah? Amay? Huma ǧani, huma. Azul, azul, yal yiwen deg-wen. Aql-aɣ yid-wen alamma nemmut. Tanemmirt-nwen, tanemmirt n Leqbayel. Ma igad akk i d-iqqaren akka, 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 wen-iniɣ dakken ad wen-beddeɣ da.